Ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Julai 2024, cómbar. Duniya bórot asé dé Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáinga koumottú gúnzaile hóbor mazé Arkanor azadi nozorot aiyé, thámfaila mottor morar hóbor, yiánor tabir ki óibo, Ruáinga bái boinain beggúlune 1 minit báfi sai. Duniyar tarik, histuri gobá asé, zedún manúic kamiyab óiye beggúlune boro riksore mukabela goijjé. Saikolojir usol mutabek maincóre bodole de 12wán usole. Foóila lombor, tuáñr háyator mazé tuñí ziyán saibá híyan honódin asanir sáñte nofaibá. Hámica cíkayot goré dé, honíkkororé ummit noraké dé, 24 gónta ilzam diyat táke dé, mayusi mukót táke dé manúic íballói honódin nomilibá, íbaye tuáñre yó íbar dóil banai félaibóu. 3 lomborot, tuáñr zindigi, tuáñr háyatoré siríf tuñí bodoli faribá dé, ar zone noó. 4 lombor, ze manúiccár dilor mazé tuáñlla honó izzot nái, manúic íbattú tuñí duré zaibagói. 5 nombor, dúka hámica nizor zate, nizor koume, nizor báiye, nizor eganaye de dé. 6 lombor, tuáñr bec thaim háliga guzara goríbolla kucíc goríba, maincór fúañti bec thaim zaya gorí nofélaibá, háliga táiba dé thaim íba tuáñr nizolla thaim. 7 lombor, hodún maincé tuáñre nizor zorurot fura goríbolla sáñt dibou dé, zorurot fura óiye tuáñr dustí fúañijjagiri koum hótom. 8 lombor, tuñí honókkan ciz bicí soódde óile, hódottu aró bicí híanolla mehénnot goródde óile, hían lagatar fissá zaat táibou. 9 lomborot, tuñí goródde fottí ekkán hamor akérittu yián zorúr báfiba, maincé tuáñre ham híanor zoriya yad raké, tuáñr ekkán kaháni bone, histuri bone. 10 lombor, tuáñr dón doulot, thiañ foicá, tuáñr izzot ar zonolla bóliyaré borbad di nofélaibá. 11 lombor, duniyar mazé ói nofaré dé namumkin honó ciz nái, siríf tuáñroré tuáñttú yekin raká foribóu dé. 12 lombor, tuáñr moksódoré kamiyab goríbolla soódde óile mehénnotor uore mehénnot gorát tágo. Tuáñr háyatóttu uggúa lamhá, uggúa niyác foijjonto zaya bekar félai nodiyó. Otún foijjonto mehénnot gorát tágo, zetún tuáñroré tuáñttú fohór noó. Iín óiye dé kamiyabir zoruri hotá, ziínor uore tuáñttú añáttu Ruáinga zatittú etemat nái. Hétolla hoiyé dé, ze maincór akolot demakor mazé forda fori zagói, manúic íbattú beggúnottú aró bura manúic lage dé, híbaré buzá dé, hé manúic íbaré. Hétolla sainthis ókkolé hoóde, ze tokolife Allar monot uçé, Allar yad aiyé, yían tokolif noó, boro bicí dhoóñr niyamot. Mogor forók óiye dé, zettór tokolif óibou goi, onorá añára Ruáinga zatiré asór nogorér. Ehón Arkanor hálot hísafe Ruáinga zatir uore hondilla musibot, hondilla perecani, hondilla duk zargói dé, fúnoiya ókkol biyúñc ói zagói, mogor duk foóiyattú hoóiyattú honó forók noforér. Hétolla Ruáinga bái boinain ekkán hotá zorúr yad rakíba. Maincóre uggúa woktóye fottí zonor héciyot, fottí zonor oukatoré dahái dé, mogor afsús dé, motolob yían woktóróre nodahá, tuñí kodor nógoró dé yíanolla. Duniyar mazé manúic ubáre honódin tokolif, cíkos, duk diyaré hárái nofaré, ze manúiccáye háróre nomane. Motolob, hár nomanoiyaré honódin hárái nofaré. Óit faré tuáñr Ruáinga koumor bútore endilla hodún manúic asé, ziíne honódin hár nomanibóu. Aijja íinor zoriya tuáñroré tokolif, duk, perecani aiccé dé yían buzódde óile tuñí bicí obuzór mazé asó, yían tuáñroré boro imtihán. Kiyólla? Ze ciccán tuñí tuáñlla goríbolla nosór, hían tuñí ar zonolla yó nogoijjó. Hétolla hoiyé dé, tuñí ducmonor mukabalar mazé hári zoór gó dé óile, hétunor mazé ekkán ciz báfiyo, zorúr tuáñre bol dibou. Tuñí é mukabala hían kiyólla cúru goijjó dé, yíanoré dubara yó báfiyo. Hétolla hás gorí duniyar mazé ekkán usól asé dé, duwá manúic afosor mazé gom nuaccíl, ekkán boro moksódor uore ittifak sulá gorér. Hétunor mazé zodi aré furan hotá, furan ham ókkol zodi yad gorédde óile, honódin hían ittifak sulá noóibou, bolke ittifakor zagar mazé aró larái jong óibou dé, ziyán onorá añára Ruáingar somajor bútore ehón hálot foida óiye. Duniyar mazé ekkán misál kayem óiye, 2012 lóti Arkanor zominor mazé Ruáinga zatir uore e Mog Bormáye hás gorí tamám Buddhiste miliyaré ze nosol kucí jenosaid goijjé, yiánor uore duniyair manúic ókkol ittifak óiye, duniyait boro boro histori kayem óiye, yar baade yó duizon Ruáingga Arkanor azadilla, Ruáingga koumor hókolla ittifak ói no fare. Motolob sirif wojá óiye dé e furan hotá yad rakónor mazé, maf gorí no de ezzone ar ezzonoré, bodola loibar niyot loiyaré, gura táti loti hoiccó óiye, hoiccó lotiyaré buró óiye, yar baade yó maf gorí no de. Aijja íinor wojá loiyaré ítarattú monot no táileyó ar hodún manúic fottí zonor fisáli nofsót dóilla asé. Ar manúic íin daháiya no za, manúic íin hás gorí endilla wokto loiyaré ze wokto Ruáinggar nosíb kúlibar, Ruáinggaye azadi faibar, Ruáinggaye hók faibar, endilla ekkán hálot foida ódde óile manúic íin niyoli aiyé, manúic íine bútore bútore ejen boniyaré tamám kurbani, tamám mehennot zaya gorí féle. Zendilla Bormár azadir age 1942 loti bar bar gorát asé. Ar manúic íine nosóli miras faiyé fán, lagatar nosólor uore nosól gorát asé. Hítara mori giyói dé óile ítarar fuain uiththé, ítarar fuain mori giyói dé óile ítarar nati uiththé, endilla hálot. Hás gorí 9 Októbor 2016 Arkanor inkilabor baade lotiyaré aró bicí óiye. Hétolla Ruáingga koumor bútore ehón duwá dhaáiyor mazé mukabela. Uggúa dhaái Ruáinggar azadi loonor mazé, Ruáinggar hók loonor mazé ducmonottú hár manoiya noó. Ar uggúa dhaái Ruáinggar azadi, Ruáinggar hók loito nodoonor mazé hár manoiya noó. Afosor taná dunú dhaáiyor jongor laráir mazé Ruáingga koum ficcédde. Hétolla tuñí zodi gairot wala morot foói dé óile endilla ekkán ham goró, ziyánor zoriya fura koume, fura duniyaiye tuáñr uore fohór mehsús goré.